Ciao, ciao, ciao. Let me show you my new book. And the name of the book is O Boj Žirafu. O Boj Žirafu. Ovo je žirafa. This is a giraffe. Pored nje, next to her, pored nje je zelena ptica. There is a green bird. A ispod, and below, je crvena pečurka. There is a red mushroom. Oboj žirafu u žuto i crveno. Color the giraffe in yellow and red. Oboj pticu u zeleno. Color the bird green. A pečurku u crveno. And the mushroom in red. So now you see the whole book is going to be like this. Which animal you can see and color it in different colors. So I'm not going to translate anymore because you can already understand what it means according to the pictures. So let's continue. Ovo je veverica. If it is not really clear, veverica znači squirrel. Ovo je veverica. Ona je u kupatilu. Pored nje je žuta patka. Oboj vevericu u narandžasto i žuto. Oboj patku u žuto i crveno. Ovo je kornjača. Kornjača. Ona je na brodu. Ispod nje su sipa i meduza. Oboj kornjaču u zeleno, a njenu kapu u crno i žuto. Oboj sipu u žuto, a meduzu u plavo. Ovo je zelena žaba. Ispod nje je crvena pečurka, a pored je narandžasta glista. Oboj žabu u zeleno, oboj glistu u narandžasto, oboj pečurku u crveno. Ovo je žirafa. Ona je srećna. Iza nje je crvena štala. Oboj srećnu žirafu u žuto i smeđe. Oboj štalu u crveno. Ovo je majmun. Iznad njega je smeđa kućica i žuta ptičica. Kućica, ptičica. Pored nje je crvena jabuka. Jabuka. Oboj pticu u žuto, kućicu u smeđe, a jabuku u crveno. Ovo je smeđa sova. Njena gitara je plava. Ispod nje je zelena žaba. Ona je srećna. Oboj sovu u smeđe, oboj gitaru u plavo, a malu srećnu žabu u zeleno. Ovo dole je siva ajkula. Ajkula. Ona je srećna. Iznad nje je sivi kit. Voda je plava. Oboj ajkulu u sivo. Oboj vodu u svetlo plavo. Ovo je žirafa. Iza nje je zelena palma. Žirafa nosi ljuljašku koja je crvena. Oboj žirafu u žuto i smeđe. Oboj palmu u zelenu. Oboj ljuljašku u crvenu. Ovo je veliki slon. Iznad njega su zelena žaba i narandžasto-žuta riba. Oboj žabu u zeleno, a ribu u narandžasto i žuto.
Oboj vodu u plavo.